Bapa, setiap kita selalu Udul Mahamu. Urian itu hata sadarion pesta parjulu perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus si paluai marpungudo sudi akan aporsea makam latehon balgani asini rohani di bata namanongos anak nana sasadai gabe haluaun ni sadok manusia atong sian hami parhalado HKBP Piaraja ni uluhon ni upui porus HKBP sadarion hupasat hami matu hamu saluhutna selamat hari Natal. Atong tapahibul ma rohata majakon ibana tubuh di rohata nang di parsaurata marhite perminggota diobason marede mahita.
marhite-hite gowarni debata ama. Dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni todi porbadia. Amin. Dungi gabe daging mahatai. Jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasa ngaponna. Songon hasa ngapon ni anak sasada nasian amai. Gok asih ni roha dohot hatutuon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang. Madok mauliate dohami tuho. Ala ni gudang niasi dohot holong ni roham di hami. Ay di basa-basahon hodo anak muna sasadai tuhami. Na di pardamulanon. Asa malua hame marhite-hite ibana sian dosa dohot sian hamatean saliling nililingna hupang ido hami tuho sai sodangi maroha nami na holomi marhite-hite todi porbadiai akup ni sai parrohai mahami asa huboto hami madok mauliate tuho. Asa tarapul situturo hanami di hagugutan. Dohot di pangujunan. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dito. Tangiho kamu mapatik ni debata sian Joshua 24 ayat 14. Ope sai habiari hamuma Jahoba jalam marsi hohot rohamuna mangului ibana di bagasan hasit tongan. Jala ului hamuma Jahoba idus satna atong rap mangido gogo mahita tu debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patik mi amen maredeta.
tatopo ti madusata martangiang mahita. Ali Tuhan de bata ama namin na di banua kijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asi maroham di hami akan na mangarsakon dosa nami. Asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pelean na manghulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin tabege mahata baga-baga taringo tu hasesaan di dosa. Songo nodo pakkahologi di bata di portibion. Pola do anak na nasa sadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Maredeta. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion natar surat di Yesaya sia ayat 1 ayat 6. Bangso na mardalani di bagasan haholomun marnida sada panodang na bulun. Nunga di patorok ho bangsoi nunga dipadiri ho di ibana halas ni rohana bulun. Ay nunga diponggolhon ho auga na ape tu ibana. Dohot batahi ni abarana. Dohot licing-licing ni namangulu mangadu ibana. Songon uju di ari Midian. Ay nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, pape tua barana do sogot harajaun, jala bahenon nagwarna. Bahen hagagada ni harajaun, dohot hada meon, naso marujung di habangsa ni si Daud, dohot di harajaun nai. Ido sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin.
maredehita. Tahati dakon maha porsiau tai songon nahina ti dakon ni dongata saha porsiaun di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatudusan natu mopa langit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian todi porbadia dorang suhabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pener silang na tua tuba no toru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon amanai pargogo naso hatudusani di sima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot da sesaan ni dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu sogo dari halak. Amin. Korna poso bulong. Titi. Oras madihita kamanginang tapay utiut ma dating namaragam Minggu 25 Desember 2022. Naparjulo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima pesta parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus na manguluhon parminggota di Minggu pukul 8.00 ima upuye porus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar. Laos di Batu Bahuriata do marulaon nabadia di 2 hari per minggu pukul 8.00 WIB dohot pukul 10.20 WIB. Tobi minggu gabe daging mahatai. Goar ni minggu ta nanaing ro ima minggu tahun naik baru. Napaduahon namar bagas. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagason ma calon panguli Joni Octavianus Hutagalung, anak niamata jadongan Hutagalung, tubuni nata Dolly Boru Pardede, sian Hutagalung Sualuopu, tarutung, ruas ni huriah KIP Sualuopu, resort Sualuopu. Doho calon oroana
Magdalena Marisi Lubatowing, Boru Niamata Togi Panahatan Lubatowing, Tubu Ninata Rita Boru Simanulang, Sian Huta Pasuran, Ruas ni Huria HKIP Piaraja Resort Piaraja. Saka pamasu-masuon di hari Selasa 27 Desember 2022 di HKIP Sualuopu Resort Sualuopu. Titing paduahon, naing majalo pasu-pasu pabagason ma. Calon panguli Rudin Wahidin Tabunan, anak Niamata Kasiarus Tabunan, nahinan tubuh ninata teoria boru hutajulu, sian parbagasan ruas ni huria KIB Tabunan, resort Tabunan. Doho calon oroana, Rosmauli Basaria Matodang, boru Niamata Jepta Matodang, tubuh ninata rengsi boru lubat tubing sian si maung dulu, ruas ni huria HKIP Piaraja resort Piaraja. Saka pamasu-masuon di hari Selasa 27 Desember 2022 di HKBP Tabunan resort Tabunan. Patuluhon pesta paduahon parningotan hari hatutuhun ni Tuhan Yesus. Di hari Senin 26 Desember 2022 ima pesta paduahon parningotan hatutuhun ni Tuhan Yesus. Marpungu dohita di garejaon sahali parmingguon masuk pukul sia 00 wit. Di hari sadari tapatu pada ulaun padidion nabadia tu 15 halak dadana 10 sada halak dadana bawa dohot 4 halak dadana buru dohot makati dakon hapor seaon tu sahalak ianakon ni huria naung mabulus perguruan di HKIP Lagubuti distrik Opat Toba laos patupau ni huriata dosa dari ulaun pasahaton bakti natal tu akaruas ni huria sia-sian huhut pasahaton si palas roha tu guru sekolah minggu dirhen kor song leader tim musik tu tading-tading situa dohot situa pensiun alani ihu paboton hamima turuas ni huria nasian ganup lingkungan naung terdata laho majalo bakti natali asa Roma di ulauni songoni nang guru sekolah minggu dirhen kor song lirer tim musik tarik-tarik situa doho situa pensiun asa rakmar minggu mahita di bagasan sadari na bapaton na sorang na di hari Kamis 20 Desember 2022 di basa-basahon debatado sada dana boru di keluarga pahala Huta Barat inang desiana mandulang sian Said ni Huta pulu-pulu sada lingkungan no mention tolu palimahon na modi na di hari Selasa 20 Desember 2022 nunga jumolo marujungolu ruas ni huriata ima sahat persauran lubat tobing manang Bapak Wati tutu umur 54 tahun nahina baluhon inang Rostiona Simamora Mama Wati sian Huta lubat tonga-tonga Aisyah Cimun lingkungan ex Saudi. Nah di hari Selasa 20 Desember 2022 nunga jumolo marujungolu ruas ni huriata ima ordol hamonangan nabi tugulu opu nomen sedoli tutu umur 24 tahun nahina banuhon ni inang meriati boru lubatoning tobing opu nomen senboru sian Huta pertupuan Asia Cimun lingkungan ex Saudi paunopon perpunguan bodari ujung tahun di hari Sabtu 31 Desember 2022 marpungu dohita di garejaon ima perpunguan bodari ujung tahun masuk pukul 10 sia 00 wit. Papituhon perpunguan persirangan di tahun
Di hari Jumat di hari Sabtu 31 Desember 2022 Bodarina di pukul 00 WIB di persirangan di tahun 2022 tu tahun 2020 tolu patu pautama pertangyangan di bagas tabi dalam makamole tehon asini rohani debata manipat nasa tahun bulunon huhut pasahat diri tu debata di nama dalani tahun 2022 tajaloma acara sian ganup situa lingkungan tabi pawaluhon perpunguan tahun naik baru di hari Minggu 1 Januari 2020 tolu marpungu dohita di gerejaon laho mamonai perdalanan ningguluta di tahun naik baru tahun 2020 tolu masuk pukul sia 30 WIB. Pasiahon. Natal tu namar sahit menahun di hari Selasa sahat tu hari Kamis 27 sahat 30 Desember 2022 patupaon ni huriata do pakkabasion perayaan Natal tu ruas ni huriata namar sahit menahun di ganuk bagas nasidabi ni hobasan di panggung lanagok tiki dohot situa lingkungan pasapuluh kalender turuas ni huria hobar tu program ni huriata pasahaton ni huria do sada kalender HKBP tu ganup ruas ni huria HKBP piaraja alani tajalo makalenderi tu ganup situa lingkungan tabi molo taringot tu parhebengon boy mata bereng di stensilat tai
hita. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Kristus namarlas ni roha. Hamu akamang dot hamak kainang. Siat sudut na poso, satu sudut na tumua. Adorak so pinasahat barita nauli nanaing manggohi rohat tabi di bagasan pestata, pesta parjolu, parningotan di ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Pinasahat majolo tabi natal nami sudiak ka uluan ni huriata hamina 5 di Peraja Tarutung amang kadep marturia sian Polandia maibana pasaat tabina alas disi anakonna marsikola
inang kadep diakonia sian Jepang maibana pasahat tabina adi sido amangi asa marsaor na sida songoni manang sian hamina tulu au amang sekjen dohot amang kadep Dr. Deonal Sinaga do sudi keluarga na pinasat ni debata tu hami si haolongan nami songoni manang sian sudi uluan ni HKBP di Ganup distrik na 32 dohot sia sudia ka padita narap dohot partohonan nagok tiki dohot nasogok tiki makubasi huriata di sado HKBP di dalam negeri do di luar negeri sian hami sudi hamu kamang do tinang sahat matabi Natal sia kami di bagasan holong selamat hari Natal ma diamu salutna laho manggohi rohata barita nauli nanaing mamakulingi hita rosian evangelium ni si Yohanes sahalak evangelis na manuraton taringotu ngolu ni Tuhata Yesus asa marhitena di suraton ibana porsea halak di Yesus Kristus anak ni debata imana di biddu sada mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 14 songonom ma tarsurat disi dimulanai nunga adong hatai jala saor tu debatado hatai jala debatado hatai ima na saor tu debata dimulanai salut nai marhite sian hatai do ubain nama jadi jala danga dong nanggo sada sian naung jadi i naso marhite siani di bagasan hatai do hanguluan laos hanguluan ido panodang ni hajol mau namar sinodang do panodangi di bagasan naholum alai dang di jakon nahulumi hehe do sada halak sinuru ni debata si Yohanes do goarna si tidangi do ibana ubain naro asa di hati dakon panodangi anggiat gabe porsea saluhutna marite sian ibana dan apalah ibana panodangi nama katidakon panodangi do tahe alai nunga mando ro ujui tu portibion panodang nasitongi nama nondangi nasa jolma di portibion hiado ibana jala marite sian ibana do majadi portibion HP dang di tadda portibion ibana narodo ibana manopot na di ibana hian gabi dang di jakon akana di ibanai ibana alai manang piga naman jakon ibana tusido di lehon waso asa gabi anak ni debatana sida akana porsea di goan ima aka naso tubuh sian mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawa tung sian debatado gabi daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon jadi huida hami mahasangapon nai ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan ido sahatna amu kadongan nabudari
Denet berita nauli dangsian si Lukas manang si Matius napatorakon taringot tu hatu tubuh ni Yesus sendiri alai sian panurirang na patolhason sakap ni debata di masa depan paro sahala panggonggomi na ulaonna marmahani mangasahon gogo ni debata jala mangasahon hati bulon hamuliaon ni goarna nanaeng roi panggonggomi raja dame do jala nunga saut na sinurirakon ni panurirang mikai ido banna Maria ia todita nabudari mames tahun hasa saut ni sakap ni debata ala tawoto saut sakap ni debata hitape hiras marohata madalani ngulu-nguluta ido bana pola dido adong pitu parmahan do walu uluan menghadapi musuh menghadapi tantangan sedarion hamu kadongan tong do dang sian Evangelium Matius manang Lukas napa torakon taringo tu songo dia do partubuni Yesusi alai sian Evangelium Yohanes na tarbarita di hak Kristenon sian najolo saat tunuaeng i masada panurat Evangelium na bahat berefleksi bagas berefleksi patupa pamilang-milangion mengalusi suku-sukun boasa tubuh Yesus boasa mangula Yesus macauli hak kahatana bagas mamakke bahasa nyalak gurik akan apistar asa boy masuk tu pikiran nasida boasa Yesuson gabi jorma asa hamo kadongan ala di pesta paringoto parjolo di hatu tubuh ni tuata Yesus hita saderion macarikot sadok ruasnya KBP bagas mangatusi bagas makalason bagas mancakon bagas mangihuton mangauhon makaporsiai buasa tubuh Yesus songon dia didok Yohanes uju manurat ibana adong sura-sura adong pamikirion ni sebagian halak Kristen di ujungnya bak parjolo namando dang sitong Yesus gawe jolma bayang-bayang do alai Roma Yohanes mando sitong do songon dia memang apa torakon parjolo ima iya nagabe dagingi hatai do ibana debata do ibana do namano pasado nasa na adong dia sianganon asa dang holam jolma buti na tubuh di Betlehemi debata nagabe jolma do bagas ade debata gabe jolma hang majolo debata si topa nasa nadongon debata namano pajolmai ibana gabe daging di ataguri na dilo gabe sarks omba dagingon molo di halak gurik sarks on dagingon go dosa do murah madabu do murah matapar do on alai justru gabe daging hatai debatai ya do sukun di HKBP sada pagaran di Medan tiki marjamita malam natalau di si jamitana pas sianon husukun ma sadaina inong ise do Yesus idiho
Ala si Yohanes kan maka tidak kon isedo Yesusi isedo diho Yesusi. Roma inangi pardua hurangan mangalusi. Iya Yesusi diau parmahan do. Uido tenang ido parmahan. Alana salakku do ngamoding da amat tanami. Opat ianak kon nami. Jadi nama olan hu urus danahon sian pada potakku sendiri. Alai di stiki soni Yesus ido parmahan diau disarihod do narikod diau nenai nangi. Dia usukuma na digijang remaja na poso bulung. Ise madiho ito mada ito ima nauli niku pasadong nauli etong pakaian na warna nasaon warna songonon niku ido homa ise ma Yesus idio Roma itu ani dido anggo diau padita nami iya Yesus dongan curhat do ini mana tuh dongan curhat alatik ini mulai mamasa SMS kan mulai akan aposo lomoro ana molo curhat tu donganna dak tu amongna dak tu inongna ngada boso mengungkapkan isi hatina tu dongan sebaya do curhat je dongan ku curhat do Yesusi innewana gudak kian baru kilakku songona poso apalagi di kota Medanon na maolan luluan ngolu-ngolu na maolan iba mengejar na naing si tujuoni alani Yesus ido diau dongan curhat ini mana tuh alu bereng ma dijulu adong sahala na botaru na homa juamang isi ma Yesus diho ulu amang namar baju batik niku kan ubuk membotar ulu isi ma diho amang anggo diau padita nami inamangi iya Yesusi si palua do dia. Uido mangate. Bahasa di do kuamang si palua ibana. Ai buti padita nami. Nagurangan dosaku uju poso au. Jai ngai sesa ibana dosaki. Oh ido te molate mamang. Targuari majo sada siat dosa miniku. Anggo iya mang rahasia pribadi do ini mah. Di sono aing hamo kadongan si Yohanes di do iya Yesus debatado nagabe jolma dausian na pinikiran ni tulusan au guarnakin ubal gasian holan parmahan dongan curhat do si palua alai iya Yesus debatado si top panasana sadongi alai justru ibana gabe gabe disuruh debata ibana gabe sikat ni debata ibana gabe daging kamu kadongan molo tapamanat di sejarah ni perdalanan ni bangsa ni debata nata surat di Bibil tahun jarang do dakkea debata gabe daging molo makata ibana di jauh parmahan di jauh panurirang di jauh aka suru-suruan di tongos mangulai bana marite suru-suruan mangulai bana marite panurirang mangulai bana marite malin alai dakkea gabe ibana sendiri gabe daging gabe tubuh alani hama kadongan maca denggado sukunota bahasa pola ikon gabe daging debatasi top panasan adongi hira main-main doi sedang playing game oh no si tong doi bana gabe daging alai puasa omma hama kadongan naikon taida parjolo molo di Evangelium Yohaneson di do alani holongna tu portibion molo dia taguri na di Yohanes tulu sapolonomi portibion
Ai songonondo holong ni rohan ni debata tu portibion. Ido ka? Dang hata hira bumi i. Ale hata aslisna kosmos. Jagat rayaon. Holong situ tudo rohani debata tu jagat rayaon. Nah, portibi di pasahat tu jolmai lau mangurus. Jadi holong situ tudo rohani debata tu kosmos. Alani adong sakap nibana unang mago nian kosmoson. Unang mago jagat rayaon termasuk bumi, termasuk jolma nadong di portibion. Unang sega natino panai. Tidak ada jalan lain kecuali dia sendiri menjadi bagian dari mereka. Dia menjadi daging. Asa unang mago na porsea alai marhanguluan na saliling nililingna ido banna di halak Kristen di sadok portibion molo di hari Minggu biasai olo di bana dang apa laring gas rohana mar Minggu sal-sali piau mar Minggu ngah hebati dangi alai molo di hari Natal, di malam Natal, danga dong nanggosada, naso makasih holi, iko merminggu doau, iko husobba, ibana nagabe daging. Ai nunga marhite ibana gabe daging, gabe malua mau. Gabe dang berhidup yang sementara hidupku, tapi hidup yang selama-lamanya. Akka supir truk pe molo tongon di perjalanan di mana ulo do akka supir truki so satokin rak mar minggu ibana alai di truk na ibana mar minggu malam Natal hari Natal karena peristiwa kelahiran Yesus memaknai Allah yang sangat agung yang besar itu menjadi bagian dari kita menjadi daging idobana topik ni jami tata hatai gawe daging imas ada alani holong natu hita asa hita halak Kristen batat nunga akana hina holongan ni debata ala na gawe dagingi dewatai di bagasan Yesus Kristus macergado di ho ibana alai balik sa macergado ho inang di debata na gawe dagingi sugari dang holong rohana midaho wasa pola ikon gabe daging ibana wasa ada kolan panurirang di tongos alai justru ibana sendiri gabe daging ay ngotingok mai rimang-rimangi di bagasan ngulum asa dung bagas dia tu si hoi tubuh malas ni roha di ho alai napa dua hon dung bagas dia tu si hoi de bataki pola gabe jolma humoko pau masuk ma tunapa dua hon diayak saplopati maringan di tonga-tongani hitaon di hata gurikna dipakai do kata kemah berkemah dengan kita ipajep pe kata batak ma mian na jolo di padan narobi mian do de bata ala sorong de bebagas joro di kemah di sido di pabain nasida panoban tu debata jadi Roma debata tu si holat di boto nasida ro debata di si aman lawan yang hebat tidak bisa mengalahkan mereka gelap yang dingin akan bisa diatasi dengan datangnya penghangat molomian debata ujui di kemah alain wain justru debatai berkemah mian di tonga-tonga tak jala hata gurikna memakai kata kerja auris ima nunga mian ibana jala terus menerus dia akan mian dengan kita ima molo mian hira pasten sate ini alai di son mian ibana mulai sonari mulai nasahat ibana mulai natubu ibana sahat tu akka tikkina nengro mian debata di tonga-tongata idobana Roma evangelium Matius mando Immanuel Allah bersama
kita. Tababagas majo ahado tabuna molo nunga debatai mian di bagasmu. Dia mah tabuna. Ya doau hamo kadongan tinggal di Jakarta Selatan. Mengontrak Jabu. Ale Jabuon, Jabu ni dongata naso halak Batak. Naso Kristen. Audisi tikini sona waso malhon pagi-pagi ngamar tangi ngau di lantai 2. Di to rumah kami tinggal do modum. Aturan so masuk kami itu bagas nawa seo kami rumah tetangga. Tidak, Pak, kok berani kali ke situ? Kenapa rupanya? Banyak kali roh-rohnya di situ. Ya doamu songoni di tengah-tengah ni pidda tusan hati-hati banyak roh-roh di situ ini ti. Ya doamu songoni mana ngaka mahasiswa lao tu Bandung, lao tu Jawa Tengah banyak di situ santet ini tu. Ya doamu mengalami songoni ima di dok tu kami. Nang di motor tong dapat di kami. Bukan alai tunggu tinggal si pareokku. Martangiang ni maau pagi-pagi di si. Jangan dong. Nani dok nasi dai gudang akaroh. Horo biar mamereng akapadita jete. Biar mamereng akapadita. Alai disada arian. Tunglu jama pamatakku. Modum mau di kamar utama. Alai migor hubereng madaba di plafon do manang di sorneon garneon hata batak na langit-langit ini mana merjab bang jangan di situ tempat tidurku ini pergi kau dari situ inat tuh kan tuh ruguari matong in the name of Jesus di dalam nama Yesus lari mana molo di Batamian di bagasak kita lari do akka sibulisi ima sada contohna jala molo mian di bana di tengah-tengah ta molo pas di hauma ho unang lupa ho na di si bana mian unak kolam pupuk mi saya babai ni di si bikobenom mo do Tuhan mian maho di tanokon baema dengan parbuena kaido ya do songoni hoinang isa te partani son kami na julu au ka partani na julu tiki met di bajabi lautu na gujur itu kan di denggam mabinain batang nai asa berdalan dengan naik ni paias ma ulur topu ro na ditorui ai basuda di bagasan saborngin. Nah somiam mendibata di si mian di bana. Ai ngasa khawatir raw be aman no sekolahku. Ai rang arong be. Ai seni di bani nokku. Lau manggarar uang kuliahku. Ala mian di bana di ngolunami tung mawal pena wadu pihami saud do anak naon gabi padita. Gabi purus musih ati. Bido. Jalahamu pe di akadongan di ngolumuna si ganupare adong musay son laiku sian sorong ate lai jogi si matupang parsipoholon itada parsipoholon dora layon tiburu layon borhatu sorong ola tamat isa dari mana sian usur de lai mana sian ikip sahatu sonari holana di sorong disipe mian do debata di ngoluni laikon manarihon ibana, manarihon pinoparna, manarihon sita-sitana. Jala songoni dora hamu makilala ala ngamia ni bana di bagasmuna, mia ni bana di ulaun muna, mia ni bana di parsaoram muna. Ngadua teh
Sada holong rohana ubaina gabi jolmai bana. Lasma roham nunga termasuk nadia holongi debataho ala ngaporseaho di Yesus Kristusi. Nah paduahon mia nibana di ngolum. Mia nibana di ulaun ni huria, apalagi mau lo tabereng ulaun ni huria di Portibion. Alamian do debata di tonga-tonga nia kahuria, danga dong naso mar parbue ulaun ni parbarita nauli. Mar parbue do ulaun ni parbarita nauli na mangula di tano batakon jala sianon meret akala Kristen tu sado Indonesiaon di tongos debata tu si aka parbarita nauli alamian do debata rap do aka parbarita nauli do aka huriai hehe jongjong mar parbue huriai nak pe adong dope sia tonga-tongata na marukil isarana di Cilegon dang di loas dope nasida pajongjong bagas joro alai nappe sorong bagas joro di siro mian debata rap dohot aka dongatai ya nakon nasida sari honon ni debata do asal manasida tok tong maka molateon namian do debata itu nasi alai na patuluhum madiaya sapulopati. Jadi huida hamima hasangapon nai ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha. Tuhata Yesusi gok asini roha tuhita. Ya doau manguluhon ulang tahun ni mantan ipurus Padita Dr. PWT Simanjuntak di Jakarta. Tikini ulang tahun tong Pardongas Sari Peonna 50 tahun. Inangi mangulu amangi ipurus PWT mangulu jala budu pi membuat mobil. Ngahampir 82 uji umurna. Ipangido au song ketua Pardita Majamita dipilih ibana ma Johannes Sada ayat 10 naman do songonon ai sian hagogokna do salud hita majalo ima asini roha naso marna motok molo di hata Inggris na do grace upon grace martabba terus roh grace asini roha demi asini roha didok dipilit porusi umurna 82 di mana masih yang ngoluna asini roha ni lebata apon asini roha ni lebata nunga hudai sian Yesus Kristus sian hagogok ni Yesus Kristusi kalau dia tabatak na do sian hamoraon ni Yesus Kristusi aslinya dak pola hamoraon ala lomoro ani ala batak di hamoraon mah dibahan si no mention terjemahan ni hagogok ni Kristusi ai sada sian cita-cita ni ala batak ima hamoraon itu kan baik mah hamoraon ale aslina hagogok ni Kristus sian ibana do tajalo asini roha demi asini roha anggo inange puruson tung takas de di lalai bana asini roha demi asini roha dung hutad de ibana di Sipolon tahun sada sia-sia pulu de marsikola ibana ujui tamak ma detul dung maraso otak kami buat mainang es sadam dibuat ibana ma es sada dung es sada buat mainang es duam dibuat ibana ma es dua alai dang lawi mana mencari kerja ni mana ima holang mandongani Padita Robin asa dingganau mangula songon Padita jala di ibana dong ngolunami grace upon grace asini roha demi asini roha hujalo hami sian Yesus Kristusi ya do anak nami nomor 2 rata-rata mau ulang maron mana rata-rata jadi hulu durang nyatu sian noni lulus ibana tu
persiapan tu ujian nomor saya dari mana di SMA 2 Siatar tibo nilai nak tu ITB mau bapak ini mana ai sodong jalur undangan tu ITB sian SMA 2 dam ai tiboru nilaku boy narohana to apa talu demi ujian biasa memang tibotong nilai nak martangi yang mahami dipilih ibana ma ITS masuk ma ibana saya tambah ma mana tahun naro ade ibana pemakilala hidup kami sebagai anak pendeta penuh dengan grace upon grace alanido Rossi Martin Luther mando sola gracia bukan karena kekuatan kita makanya kita menjadi anak-anak Tuhan anak-anak Allah tidak mungkin di ayat 12 alai manang piga na manjakon ibana tusido di lehon huaso asa gabe anak ni debata nasida akan porsia di hita nunga aka gabe anak ni debata na tabuan gabe anak ni debata alai dangalani jagota halak batak ubanna gabe aka anak ni debata hita alai alani asini rohana jala dung tajalo Yesus Kristus sisi paluata di bagasan ngulu ni halak Kristen Batak bahatan halak Kristen Batak nah ikon marsikola tibo ikon godang martangiang ikon ringgas marminggu ikon ringgas majalo hata ni bata jala majalo pasu-pasu ni bata gabe bahatan do halak Batak dibadikon tu halak suku nasin di Indonesia na tar pasu-pasu itu teh itu pasu-pasu tidak bermental gampang menyerah itulah orang Kristen Batak yang sudah mengetahui dia sudah diasihi Tuhan Yesus mulai di Jakarta di Pulau Gadung berperando nasida ate di Pulau Gadung maka preman ate itu kan di semua tempat kita berperan karena kita sudah dianugerahinya. Maka jangan takut saudara-saudaraku tahun depan disebut presiden kita akan menjadi tahun yang gelap, tahun krisis ekonomi, tahun resesi ekonomi akibat perang Putin terhadap Ukraina. Hurang si panganon arga situ horong maol membangun tahun naro dayotama maol ni membangun ekonomi ta alai ta puji debata ala Indonesia sampai sekarang masih dibilang top 5, sekian pertumbuhan ekonomi. Alai dangi jaminata dangi si pangasahonota alai si pangasahonota ima Yesus nong gabe dagingi na mian di tonga-tonga tai ibana do na mangaleon tuhita asi niroha demi asi niroha. Ngabui na tulu ya teh tabuan sian pesta Natal tahun parjolo bagas ma tanopon turoham ubain na gabe daging si top panasan adongi ala ni hodo asa mangulu do asa di ngulu ni dakolan di portibion alai ngulu na manok tongi jalamian ni bana rapdoto manang di dia ho manang tikis ngod sadihari ho mian ni bana rapdoto Yesus Kristus itu bersama kita dan karena itu engkau menerima grace upon grace asini roha naso marna moto di ngolum martua maho alani hodo ubain nagabi zolma debatai amin martanya maita mole ate male Tuhan tuksoni do HP tibo bagas bidang ni holongmu Tuhan akan aporsea diho disakapi ho asa malua hami asa mian horap dot hami jala asa dayon nami asini roham
ubahenna gabi jolma ho, gabi daging ho di bagasan anak mi Yesus Kristusi naung hu hati dako kami halak Kristen bata si palua nami parmahan nami naman dongani hami di Portibion nasatia rak dot hami sahat rodi ajal nia sianganon geriada nang di torni tano pamatang nami di tikina di sido ibana mangaramoti hami sahat tuang uluan nama noktongi alanima le Tuhan tung di gohilas ni roh hami di bagasan sadarion hupes tahu kami haja jadim gabi jolma di bagasan Yesus Kristus na tubuh di Betlehemi martua hami sudi akar ruas ni akabipi martua hami sudi halak Kristen Batak ai diasi ho hami muliate ma Tuhan marsangap maho jalo ma pamujion nami dina meret akka anak do borumon naung dileo ko huaso tuna sida gabi anak do borum papos maruhana sida na di sido ho di pardalanan na sida saya lusi makatang yang nasida di narot partikian dina di hari koton nasida Tuhan tanganmu nagugui pasu-pasum nasundinggani di hari-hari naneng roon loas mamele Tuhan ruas ni huriam di sado hakabipi mamuji-muji ho di bagasa sadarion ala songoni maholong Tuhami bahat dope di Portibion akadongan nami jolma naso haru porsea dope di anak mi nagabi sikapmu asi maroham sayuka makadalan di rohana sida asa lam tabba Tuhan nah martua natar pasu-pasu ala porsea di anak mi Yesus Kristus Tuhan nami hutanya kau kami masudi akapar berita nauli di hakabipi lam tabbai mak dihami gugu lam parbisuhi mahami lam papos maruhanami pahit sahami mamaritahon holongmi na dibonai ho hibul di hari hatutubu ni anak mi Yesus Kristus jala diuduti ho satu sonari jala tu tiki-tiki naro utangnya ko kami akadongan nami ruas ni akabipi nama rukil naso harubu hidup pele Tuhan manobaho di sada bagas joro songon nahu dai hami dia kainganan nama rasingi pargugui maka dongan nami darlumubi akadongan nami nadong di Cilegon provinsi Banten jama todi nasida papos roh nasida na atik peso tarbain nasida Tuhan mar minggu songo kami di sadoa kabipi di sidoho mian di tonga-tonga nasida asa bui tarapul akadongan nami jalabui nasida menguduti perjuangan demi perjuangan di negara namion na menjamin kebebasan beribadah alaya dong dope anak-anak bangsa nasosa roha satodi sapangatusion dotami akadongan nami anak-anak bangsa ipe ajar-ajari ma Tuhan mari ditoddim ai hami sudi natinopam diaulungi hodo hami sudi dahu masya kami songon nakana masa dia ke negara-negara nagodang marporang
Allah menggugu sekelompok anak-anak bangsa nasida di pamikiron nasida. Saya luas ma bangsa nami negara Indonesia on mamulus parukilan bulun nanay ngadupan niaka bangsa-bangsa di Portibion mamuka tahun naro tanggo kami presiden nami Joko Widodo do sudi naman dongani bana membangun bangsa namion siang pusat satu dusun petahe asa margugu nasida Tuhan membuat bangsa namion siang negara na berkembang gabi negara maju asiroham bisudi anak-anak bangsa Indonesia bahat dope na pugus bahat dope le Tuhan naso terdidik bahat dope Tuhan naso haruhi pas pamatang nasian sihame metona satu nama gudang alani apuguson asi maroham tatak ma bangsa Indonesia on nunga gudang hudai hami pasu-pasum tabay makan nabisuk di tengah-tengah ni bangsa nami asa bui ris hado haro ni dayon ni anak-anak bangsa di tahun-tahun namanya pakai ma ruas ni huriam akan naung di pasu-pasu ho gabi ulang-ulang pamaju negara namion mau lihat madiho basa tami tanyang namion di bagasan gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredi mahita laos tapasahat ma piliata sada asa da bedohot pilit 2 tujulo. Jauh
Noaing sahat mahita tu na marulaon na badia, taparade maroha dohot pikirata. Marede mahita sen bukede nomor 152 ayat sada Jesus nama mursa. Jesus nama mursa, dosa Dameni debata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Jesus. Amen martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang asi roham topot mahami na pungu di son. Adorang hupanga kami non parpadana nabadiai. Lehon matod di porbadia tu ganup hami. Asa ditubuhon hapor seaon na mangulu di hami. Asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami. Pargugui mahami macu adaho diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor seaon na mangului. Say taiti rohanami asa lamalungun hami tu banua gijang. Asa say masihol hami pai may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita aka naung pinarhamaol ni debata. Ita sakap nuay mangaton parpadanan na badiai. Di baheni tatibang maju molo manang natau hita marulaw na badia. Asa unang hona uhum manang isi sian hitaon. Ay holan na uduk roha. Jalan na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture. Jalan na manopoti dosana. Jalan na porsea di hasesaan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alay akan adohot marulaon na badia. Unang be dioloi si bolis. Unang be didat dati mardosa. Tung padaw hamu marrohamuna siyani. Tung gotapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate. Jalan nang mulak mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton perpadanan nabadiai. Di baheni tatak kasih majolo rohat tabi. Jala alusi hamu masuku-sukunon jongjong mahamu saluhutna. Di parhatutu rohamdo halak perdosa hosian hatutubum dohot ala ni pangalausim di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma ulo namarsak do roham ala dosami jala dipangido roham naing maluaho nuaing siad dosam molo songoni roham dogma ulu. Di parhatutu roham do
naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangulu humokop ho mamorsan jalamane sa dosam. Molo songoni di perhatutu roham. Dogma olo. Olo doho manggotapos siya roham lati ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho. Jalan olo doho manesa dosa ni donghammu. Songon na pinangido ni roham. Sesao ni debata sudi dosam. Molo songoni roham. Dogma olo. Atong tapauduk be marohata. Jala tatopoti masu de dosata. Ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Hai jod-jod hulau si hami patikmu. Tamado hona uhum muhamin waing dohot sugut. Molo baloconomu tuhami hobartu pabahenan nami i. Alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nang nilehommu humokop hami. Ala ni iubahen na hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masude dosa nami. Jala lehon todi porbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobartu lomo ni roham. Saliling di tano odo pehami. Amin. Atong hamwa ka naman opoti dosa muna. Jala na mauwas diasi ni rohani debata. Say sahat matuhamu nahi na porsiam muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite gowar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi porbadia. Amen. Hutul maham. Maredehita o Jesus nang siniat. Oh,
Jesus lahu padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu bornginei uju tarjehe ibana didok mamauliate dungi diponggoli mai di parlehon matu akasisianna huhut madidok jalo hamuma jala pangan ma dagik kudoi nani lehon tuhama tian humokop hamu bahe kamu masongoni bahen parningotam muna diau. Jala dung sunna sidamangan dibuat mapanginumani didok mamauliate dungi didok matuna sida jalo hamuma sude hamuma nginum siani ia panginumanon padanai baru mon marhite-hite mudarhu nani usehon humokop hamu bahen hasesaan ni dosa sai bahe kamu masongoni bahen parningotam muna diau. Atong Roma hamu nungaradebe sude ida jalade hamu madinggan bahasa ni Jehovah Roma sa 10 halak 7 las uhud mahita marede. Sai tadi
siai iba asa di hamu hago dua na soal do Tuhan Yesus Kristus jalo hamu maon jalan ilmu mutar nani useho bumokok ahen asesan dosa ima pangaramoti dalam kotor orang-orang manusia asa dihamu buat nafsu abui ratusan kalungan kan amede marede mahita nomor Sai Palinggas ma todiku Martang yang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku jalan asa rohaku di bagasan memuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jala unang tung halupahon dengan ni basana sudina. Ibana do manesa dosam sudena jala ibana pamalum akasahitmu sudena ibana paluahon hosam sian hamagoan jala dilehon tuho dengan basa dot asini roha para si roha jala perdingkan basa do Tuhan debata labat terimas jala para si roha godam dang di bahen tuhita na hombar tu dosata jaladang di baloson tuhita na hombar tu haja atota songon asini rohani ama-ama tu akka anakonna do asini rohani Tuhan debata diakana makabiari bana nunga takas di patuduhon debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita atong dalam malua mahitan waing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibahini sai pujion ni pamangaku do rohaku dohot nasa pabaenaku do Tuhan debata olak nion rodi saliling nililing na amen jongjong mahita marede las huhud do akahitir rohakon dinahu pikir
Sada 54 ayat sada. Ayat 4 las huhud do akahitir. Las huhud do akahitir roha kondina upikir simo ipanganon di bagasan parpadanan aina sotar dodo roha pinatumpani Jehovah ikon todi korbania aboton itu gabe daging mahatai jalama ringan di tonga-tongani hitaon on ma barita Natal mangiuton si Johannes losido nang pakorhon ni pesta Natal di hita asa tapatuduhon Yesus Kristus si mangolu di bagasan diri keluarga dohot huriata atong tajakon maibana mian di bagasan ngoluta dohot keluargata taboan ibana mulak sian parpesta anon tu akka bagasta asa mian ibana di tonga-tongata ganu pari di bagasan partod diota nunga dohot hitan waing jongjong di barani pinahan na di Betlehemi dia dopat do poso-posoi ima Yesus Kristus tuhatai soba maibana marhite ngolum dohot ulaonmu parangehon hatana mangolu maho di bagasan dame nasian tuhatai. Ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silon leon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hubasat hami masian na ni leon mi tu hami pelian nami tuho sajalo mai gabe uap na husus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa huparasya kami peleanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutada hami godang ni si lehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami mandok mau leate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Asanani lehoni tondiro di pamatan
Tuhan debata na toktong naso marmula naso marpacohotan. Hupuji hami maho ala saut sude tahim. Naung sinakapmu andorang so marujahan dope hasyanganon. Dang tarabat sibolis sakapmu. Dang sudat tahim nabadiai dibahen dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Dibaheni mauliate marohanami tuho ala naung saut sakapmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami asa malua hami sian dosa hamatean dohot sian uhum jala macohot hami mangulaon dosa ope saya si maroham di hami togihon mahami tu anakmu saya bahen mahami gabis siluam tu ibana asa upani halo jaon nahami ala nati naon na nabirniti dohot hangolutan humokop hami asa ibana napuna hami jala hami napuna ibana. Sai sungguli mahuriam sadarion asa diingot habal gaommu dohot haroron anakmu gabe jolma laho panguluhon hami pardusa. Sai sungguli ma akaparhalado dihuriam mamaritahon barita naulii tu salut halak naung patar hasangaponmu jala naung jupang dame dohot hasonangan. Selehon ma pitu nau kap tu halak sipilwegu dohot tu parugamo na asing asaro na sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Sai rajai ma salut raja dohot akka suruanna asa diwoto na sida naung di leon ho raja jala Tuhan na sumurungi rodi saleleng nilelengna. Salehon gogo tu akka na dibagasan pangujunan apuli akka na marsak jala palua na targugut. Saya tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni goarmu. Saya dongani jala pasu-pasu hami sudi akan na magodang rodi dak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang. Sai pinorbadi amagoarmu. Saya roh maharajaonmu, saya saut malo meniroham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Nak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaor hon madamena tutodin.
amang inang alamarlan sudah bebar mingguan tuna paduahon moloboi akacara tai boi mata tenggalon acara ima molo tinggi boi mata boan alaya acara tai tatinggal ma di tempat duduk tabi amang inang. Ulai hami salinari acara tai amang inang boi ma tatinggalon di